Oui, aussi, c'est vrai. Tu vois ? Avec Covid aussi, tout ça, mais voilà, c'est ça, les gens, ils peuvent changer, tout ça, prendre des cheveux en plus. Plein de cheveux. Voilà. C'est vrai. Donc, après, avec l'âge aussi, grossi, vieilli, tout ça. Tout ça là. Oui, la machine arrive en France, ça fait plaisir, ça fait plaisir. Merci, merci. Ben, du coup, joyeux anniversaire. Ben, merci, merci, Ben. Merci d'avoir partagé avec moi. Merci. Merci beaucoup. Merci, bravo. Bonne soirée à vous. Merci, bonne journée. Merci. Allez, des hypnoses, tout redevient normal. Maintenant, on va répéter ce qui s'est passé dans le moindre détail. Lé inkroiyab. Lé, ce qui... Bienvenue. Sur ce plateau, bonsoir. Lé inkroiyab ce qui est en train de se passer. La kasé vréman. Oh, ma Dieu. Oui, ah, in dé foi, je, ça, ça va ? Ah non, mais in dé foi la, je... Pardon. Tu étais sous l'hypnose, ça va. Je te le pardonne. Ah, mais tu checkes bien quand même. Je trouve, tu as le checkage. Oh, punaise, pas vrai. Tu as le checkage bien. Tu checkes bien le. Check bien. Ah oui. Check bien. Oui, oui, oui. Ah oui, tchéké, la bèl la tèt, tout, moin. Ah, mais trop. Et à fond dedans. Bon, en tout cas, très belle soirée sur Télé Kréol. Je reprends le relais pour ce soir. Également, nou va parl in ti pé lé Comic 19 ke la banna la zoué yèr. Alors, comment ça s'est passé hier, les Comic 19 ? Ou té gayar. Koman lété yèr soir ? Té génial. Té super. Trop génial. Un public magnifique. Et puis nous mêmes, c'est une équipe, ça, tout le monde entend bien. En fait, c'est une équipe, ça, tout le monde est différent. Mais on a une très belle ambiance, on a une très bonne entente entre nous toutes. Et ça se passe super bien. Super bien. C'est la magie du spectacle a vraiment opéré hier soir, où ça, le public la donn anou une telle force que, comme toutes les stories disent de tous les comédiens, là, c'est, nou la brûlé le Champ Fleuri, en fait. C'était quelque chose de très, très intéressant hier soir, très chaud, très rigolo aussi, et puis en même temps très festif. Ben, c'était le point donné pour, souvent, hein, nou la joui sur la scène, quoi, en fait. Comme Maroni, il dit souvent. Et tout ça grâce à Dominique, Dominique Maillot, qui est le producteur de ce spectacle, Comic 19. Li la kru an nou, li la mèt nou tout sur la scène ensemble, li la fé in mélanz, é li la fé, lé pa in zanbrokal gaté, mé sé in boré kantoné. C'est très bien. Ouais, voilà, non, yèr soir, nou té très, très contents de rentrer, mais nou lavé tout de suite envie de recommencer parce que c'était censé être, enfin, c'est censé être la dernière de l'année. Ben, nou la, comme mi di, nou la lans le calendrier de l'Avent, lé lansé à partir de hier soir, en fait, techniquement, pour nous. Voilà. D'accord. Et on me dit dans l'oreillette qu'il y a une prochaine date, là, semaine prochaine, c'est ça, chez Benji ? Kad, mé oui, mé a fors donn kado, tout demoun i mèt. Voilà. Non, parce que Benji est maintenant autonome, donc son kaz, mé ke pa dan l'apartman son tantine, ses parents, tout sa, demoun la, mé on sort azot, hein, enfin, quand il est libre, il est émancipé, enfin, à un moment, on sort aou. Non, non. Mé surtout, la préparation de la tournée en métropole. Ah, tournée métropole. La préparation de la tournée en métropole, qui est prévue du 10 au 20 février. Donc, d'ailleurs, s'il y a des associations de métropole qui regardent anou, associations réunionnaises qui, en métropole, regardent anou, si zot i vé ke nou vien fèr in show, in spèktak, ke zot i organiz, zot i kontakt le producteur, Dominique Maillot. Donc, ça sera tout à fait possible. Oui, donc, mais tu peux retrouver toutes les informations sur le Facebook. Là, déjà, l'affiche qui est sortie aujourd'hui pour proposer notre spectacle entre le 10 et le 20 février en métropole. Donc, les informations ke li di la, lé à retrouver sur le Facebook de Comic 19. Donc, Comic 19, nora le numéro de téléphone et bien sûr l'appel à ceux qui veulent ke nou produi anou de l'autre côté la mer. En tout cas, nou, i fré anou très, très plaisir de rejoindre azot de l'autre côté la mer, aport azot un peu de chaleur et puis retrouv un public créole aussi de l'autre côté. Zot i voi anou certainement en vidéo pour la plupart. Donc, le fait de rann anou sur place et de découvrir azot en physique aussi, bon, pas trop avec les gestes barrières, mais ce serait intéressant aussi de venir voir azot. Donc, un appel effectivement à toutes les associations, même d'autres structures qui voudraient recevoir Comic 19 du 10 au 20 février. Du 10 au 20 février. Au 20 février 2022. Ah, moin, mi fé ma tourné avèk Benjam. Arèt, é an plis, li gard sa, li sa répèt. On peut retrouver ça sur les réseaux sociaux également, Maroni, Benji et Lysiane. Bien sûr. Bien sûr. Alors, moi, c'est sur Lysiane. Sur Facebook, c'est Lysiane. Voilà. L-Y-S-I-A-N-E. C'est pas un prénom commun, je sais. Mais vaut mieux mi di Lysiane que mon nom de famille parce que ça va pas aller. Voilà. C'est trop long. Pour le reste, c'est ça ? Oui, oui, c'est surtout très malbar. C'est très malbar, surtout. Eh ben, moi, c'est moi Benji. Voilà. Ben, d'après plus simple. C'est moi Benji. Donc, d'ailleurs, néna une vidéo ke la sorti la. Ouais. Na fé in parodi télénovela ke la sorti, ouais, dézièm lépizod 2, ouais. Lépizod 2 ke lété trè, trè demandé. La, i vien posté, mi sort lir lé komantèr, i demann ankor in lépizod 3. Marmay, kalm azot. Sé zis sa. É Maroni, ba, Maroni, Maroni 974. Maroni 974. Voilà. En tout cas, merci, merci pour ce soir. Merci azot. Merci, merci beaucoup, ouais. Voilà. Jouer le jeu vraiment jusqu'au bout. C'était de la totale improvisation. Ouais. Je m'attendais pas à danser sur le plateau. À chanter, à danser, la ou la donn de out pèrsone, la, Lysiane. Mais quand je sors, je risque d'avoir des problèmes. J'ai choisi de sauver Jean-Laurent, quand même. Merci en tout cas, Larissa, Benjam, oui, Benjam. Benjam. Bon, première expérience hypnose en télé. Il me fera plus. É la, ou koné, si mi di in mo, ou tonm de suite, Justement, chut. T'as tenu un petit coup, Non, non, non. Arrête, traumatisme. Arrête, arrête. Personne ne voudra plus. Non, amoin mi vé, moin, lès, lès, vas-y, fais, amoin mi vé, moin. Tiens, imagine. Essaye, Sully. Ouais, bah voilà, imagine ke mi di le mo banane maintenant. Ça va, de plus en plus. Ça va ? Bon, oui, on devient de plus en plus enfant maintenant. Il pourrait me faire aimer, il pourrait me faire manger des bananes, c'est ça le pire, lui. Oui, c'est ça. Je déteste ça, c'est pas possible, c'est... Non, mais on a des définitifs, ça, après, comme ça, la phobie des bananes, mais attends, moi, si mi di non, mi gingn pa fé sa. Sé le sekré. Moin, mi donn sekré, moin, mi vann, moin di, mi donn dosié. De quoi ? De banane ? Non. Est-ce que quelqu'un a une banane ? Réveil maintenant. Ok. De plus en plus. Bon, allez, il est l'heure de se quitter en tout cas. Est-ce que vous avez un petit message de fête de fin d'année pour les téléspectateurs et téléspectatrices ? Ouais. Allez, commentaire. Un petit message quand même à faire passer pour toute la famille. Mi fé azot de gros bisous parce que mi koné néna pi gard. Bisous, mi èm. Gros bisous aussi Davy Chelsea ke doi sûrement gard amoin aussi. Et puis voilà, gros bisous tout le monde. Bisous. Mange bien. Samoussa, tout ça là. Et voilà. Bouchon. Samoussa é bouchon. Moin, mi voudré pass in mésaz à mon fils qui s'est émancipé cette année et je tiens à dire que c'était très bien parce que maintenant je retrouve une certaine liberté. Alors continue comme ça, pourvu que ça dure, mon amour. 2022 est à toi. Enfin, à vous, hein, t'es en couple maintenant, reste avec elle. Et aussi à tous les Réunionnais, tout sak i pou gard anou dan télé, nou kontinié fé rir azot, nou rès la mèm. É si na bezoin, apèl anou é nou vien tèr la, oubien apèl le Télé Kréol le soir konmsa la. É banna va trouv moiyin zoinn anou, mé sété in plézir an tou ka de vnir sur le plato avèk zot tout atèr la, avèk zot linz rouz, pèrsone pa di amoin falé abiy parèy. Lotèr Dani. Mé té gayar, té gayar, é bin, mi èspèr zot va pas de super bèl fèt. La, sé pou moin, la, atann, oui, atann, ziska kèl èr ? Maroni, ou tourn. Apré, nou la gingn tout manzé, hein. Maroni, in mésaz ? Oui. Mèrsi. É bin, sé bien, hein. Sé sinpa, tout sa. Épi, bin, sé bien, trankil, tout, koi. Lysiane la fine tout di, donk, oui, sé bien. Moin, le sèl zafèr ke mi rotien de Maroni se soir, sé, eh, maléfik, sé in Pokémon. Sèl zafèr mi rotien. Il a pas trop tort, on dirait, hein. Hein ? Ça existe vraiment, on dirait, un Pokémon. Non, i égzis pa, Maléfik, zamé. Si, pétèt, hein. Non, mi pans pa i égzis. Mince alors. Atann, sé bon, tout le moun na in téléfone, sé la poin. Alé, sa va. Bon, alé, an tou ka, mèrsi, non, mé fo Madame Issa, in mésaz. Blanche-Neige, Cendrillon, la, kan mèm. Merci beaucoup pour l'invitation. Super soirée avec zot, même si je n'étais pas dans mon état normal. Pardon, Lysiane, d'être venue te draguer. Oh, ne pardonne pas donc, c'était merveilleux. J'ai retrouvé Benjam après un an, tu vois, il a changé. On a plein de cheveux, c'était. Ah ouais, c'est bon, mais ça fait plaisir de voir des amis comme ça. Et du coup, non, mais super expérience à la télé, du coup, ça change de, voilà, de sans la télé. Mais merci d'avoir mon cata, moi, tout, hein. Non, mais ça, c'était un plaisir, par contre. Voilà. Avec vous, on voit, oui, effectivement. Et ben voilà, merci en tout cas à tous, et nous retrouvons, Merci, merci, Merci. Et encore joyeux anniversaire. Merci. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Allez, nous balance. mèrsi an tou ka François é Nalène à la régie. É nou artrouv, très bonne soirée tout le monde. Ciao, bye bye. Salut. Salut. Ou la di zèt amoin sa, mi koné pa koué ou la fé, mé ou la rann mon kèr konm zamé li la été. Pou moin sa i vo de lor, mèm moin noré pa pansé k'in zour nou noré pu èt osi amoureux. Mi vé pa ou tanzantan, mi vé pa ou in instan, mi vé aou pou toultan. Sé ou, sé tou, é pa otroman. Konm in solèy ou briy pou moin. Plus de moi, tu comprends pas. Je peux t'être pour toi, tes mains sur moi. Je réponds plus de moi, tu comprends pas. Tout sak nou souèt azot pou Noèl. Lamour, la joi.